Taliban kiti thingnui ho hi alin aniawin I het su ke diwahin ama ho hi gal kisa nanunga imazo si kisu sina kisu mang nanunga kuna ha asata le gen thei ta hung kisim do khat chahin hija hi agam mi tamta ho dinga ama ho hi ahu do tu hikida hi ahin la ama ho hi agam mi pin akine pin bang lo ta in ana to ule achi piu ahung ki kheloi chel kinin hiji hin agam mi tampi adingin kicha teza umta ahung su don adea numei ho dingin kicha umma ma jing aso do hi Afghanistan gam hi kum asom sunga gal litul a jing naji ahin agam hin asata in achi echaw tain 1979 kum chun Soviet Union hon agam hi sepai le gal kap na mancha za chom tengs ho asa nga sing mangin anabulu na hi Soviet Union in Afghanistan hi ama ho thune nuya koya ama ho system zui theiding government sem do ding ati wa hin hinla Afghan gam hu na dinga gal sat mujahidin kiti ho hi Soviet te kidin te piding in ahung ding don ama ho hi tribe le group choma kona hung ki su khom wa hung ki sim do wa hin china chung chona hin ama ho hi sumla paile gal kap na mancha thel imalamin United States Pakistan le Saudi Arabia kiti ho hin anaki thopi kinu nei hichigal chu kum somsung hil analunin agam sunga khu ho chu galmunin asudon Afghan gam mi a million sasim Pakistan le Iran gam ho gal anazamu nei Soviet ho hatna kum sung ho achun Kabul khopi ti ho vela mi ho hin khoman dan chu thinglang lam ho sangin anaza chumbe in numei ho in chamhlatna anamuta mun hi University ho azong thim azil theun zilkung ho en zong apang theun nurse le government office ho kisanin jong na anatong theun hi Kabul khopi sunga chun numei ho chu lamlen dung hi henlang zapi ki khop khom lena ho he jong le free ta in athale theun abang chu parliamenta members chanin jong anapangon hi ahin la thinglang gamlang ho a tribal tradition ho akiha chepi namun ho achun numei ho chu abol theidiu dol dan akisim pin chamthlat amuzo pu ni hinla hichi ho chu bana hung thlungding athil tu ho to tedinga imacha hinai lawa hi 1980 kumchun Soviet tejan agam chu anapido tawin Afghan gam sung chu asisi deon anada latawin hi hinla hichi zo nunga jong chun agam sungin chamna di nai puin mujahidin thingnoi group chom ho Soviet anadau khom ho chu ama hole ama ho ki kain kitu mona analang kinin lamkai ding ki chu na in aka ova civil war anasu do kinin adia Kabul khopi sunga chun rocket ho nai cha in gozu bangin anaki ka lup jeng hi hia chun mitham asanga semin thina atu kinin in ko tampi ki hin so na dingin anazam do ne hi school ho aki kha agamin in ho aki hal hagamin a khopi sunglam len ju se cha thim thla jeng tain pasal ho thu chom hitale adia nomi ho dingin hi chi pha chu ki chat di se ding hi in dan lemul jong thei ta puin aveng bit diu jong thei ta puin hi numei hunama matna ahung pung doin thingnoi lamkai abang ho chun numei chapang khangdong cha ho chu hunamin aki chen piun abang chun agami population control bol na dingin hunam ta in na anatong nei hi chi chun pamlama apo nule achung wa thil si thungjeng theidin na ta jeun numei tampi a ina kuna pot ngamlo andim se tawan hi hitabanga abui satlai ta achun thingnoi group tha khat ahung kisim do kitain 1994 kumin Kandahar muna holam to kisaya kuna thingnoi group khat ahin phut don hichi chu Taliban asaw na hi hichi group ho alam kai pau chu mujahidin thingnoi anapang luisa mula Muhammad Omar kitipa chahin ama hi holabi lam gut ta khat mi a hi in anung zui ding ho jong chu religious school adia Pakistan na refugee kema konin ana thleng doi ni hi hechi anung zui mi ho atam zo hi khangdong tha laingen a hiwin galmuna hung khanglin do ngen hiwa ho thulama a het naw ti lawa hi le khalama ima a het be se lo amin kiji thei be hiwa a hi ala su se ta ngen hi ki do hi Taliban hon akitip naw cha hi le hichi akigal naw akina naw hi su thip ding ne gu cha gu bola gal kap galam kai warlord ho su beiding Afghan gam sung hi su tu kit ding ti hi Afghan mi tampi chun galatul so ta no ya hin khu anamanwa
thi san nai san kisuna anatu jingu chu achimbe se phanon hechi Taliban ho hi anakine pi le jengun hiji chun amunin khozo sia ama hodingin kot ake hon pion sum kolve mi hole kive mi ho kisanin jong ama ho hi anato sonun alam tha le naw lampi ho chu anaven bit pi te diu akine mun hi heti chun Taliban ho chun amun chu ahin lu chan so payun 1994 in Kandahar alaun akum kit 1995 in Karat le khopi lin dang ho ala abebeun 1996 September tha in Kabul khopi Afghan capital chu alut ngal tawin hi khopi alut wa ko na chun khopi sunga civil war jong athip tain hinla am ho akonin dan tha ahung kisim do kinin hechi chun agam sung mi pi analung ki dan sa le jengin hi 1996 kumakon 2001 kumchan kika in Afghanistan gam atam zo tabang ahin to phaun ama ho thunei na noin akoi tawin numei ho chunga athunei naule athu tan naw chu modern history adinga ha san na le dei lo pe na sim thei a hi lewin hi aje chu chi na thep na ichanin neu hen lang hi zong le a in sungu ti lawa pamlama na ato diu agi phalpi ta puin teachers a hin journalist a hin a hi lo le doctor sojing jong ato mun wa kon agi haisa gam tain numei school sun ho jong chu zan khat ka in aban kha cha gam tawin hi hichi in sumi atam zo adingin thilsi na sata ahin lutpi tan aji chu in sunga ne le cha le acha te ho ne ding cha ding hol tu chu mi nu ho a hi penun a in wa ko na gapo do mai di jong numei ho dingin ti zat ta hi tai Taliban ho chun numei koi macha aji pa ham ai lo le au anau pasal a hi lo le acha pa pasal zaw lawa koi ma po do phal a hi tapui tin dan anasim tawin e hi numei ho chu ama changa pamlama apona hi le religious police tia ki he Department for Promotion of Virtue and Prevention of Vice kiti ho chun ahin ban je lu jeng theu din mun hi kida hi hechi police ho hi akhopi lamlin dung ho a petrol a wa alewa mol agi chaiwa adan se muzuilo amu tapo chu aban je jing hi Afghan numei hon akivono burkha kiti khu Taliban ho thunei ve sa na khanin ahung pangtain numei ho chu anuk adaw ki bangon ata sapum piu pun aki khu angai tain iti san hen lang hi zongle amit se ado saon hi chi pun chu aki won jing angai tain hi chi ki won jing ding kiti hi adi sara sat lai le ha sama ma jing ding hin hi zongle aki won kit lo wa a hi le mana thei ki no hi je hin numei tam ta en pamlama achi do ti ngole ipiham khat sunga ki hen tu danin akila aleu jiwin hi dam theina lam jong ha ta in alhasam ma jing tawin hospital ho in doctors numei akimu wang le jeng tan aji chu numei doctors a apan di jong ki phal talo chule numei khat chu pasal doctors khanin free ta ajena atham le thei ki lawa hi 1990s ki chai kon lamachun Afghanistan maternal mortality rate ti chu numei anaw vok na a hi lo le anaw nein akona thiza chu anasam ama jeng tain van noi mundanga hiza lom chu akimu khapoin hi 1999 kuma report akona kimudanin kumsin numei asang asim ho hi bailam cha ga ajendam jeng theiding din mun ho jing jong jenlawa aum je in thina atu jing ve ti akimuin hi nawnei na akona hingdo numei tampi jong apha cha akijen lo ji le damdoi imalama akivet kol lo jin ahin khulum keun maha kipu adim senen hi zapi masanga kitha kiti ho chu achi piun hiji chun agam mi pi kichat na nasata ahin lut pi ben Taliban ho chun thina chan go na api ding ho chu zapi mu na thei ding lam len dung a hi lo le stadium le ground mun ti ho in ana bol do jewin numei mi to zonga akimat do zong le songa aseli jeng hi numei bang chu a in ku asu pi hilo pasal dang to ki ho mai ji azong anaki that zong aumin ain ku asu pi hon ima sei ngam lowin amo vet ji tawen hi heti chun agam mi pila achun kichat na chu ani in akhang tulin a in sungo kisan chu sungkul sung abang do jing tan hi ta sa ana lesat athu naw chung chunin jong thiam jil na le kinep na lama jong nasata in athu gimun akhonung diu zo se chu abonin asu sit pi gam tawen hi hechi khanga nu mei chapang hole ahung ping tha ho zo se chu lekha helowin ahung khang taun aji chu am ho chu lekha simji
le khaji ji azil na diu ki kha pi wa ki phal lawa hi minu mi pan masanga achanu teo doctors teachers le adang dang lamkai phata ta hung hidinga akinep na zo siu chu athamangam tain ahin la hi chi chu akipat na ahin alai be me hi Taliban ho thil bol gilo pen le mial se pen ho chu zapi het le mitmu na akunin akisel mangin asung lama mi het lawin numei tampi in ha sat gen theinan seizolo atu zingun hi hunama zinei sa na ki ti jong hi amho man cha phata khanin ahung pangkinin Taliban apang galkap sepai ho chun numei le khangdong numei ho chu adei de aziding in akelen jeng theun amho nup le da thu umlawin hunamin ji in anei jiwin hi hechin numei ho abang chu kum somlani somla thum ti ho beb jong atamin zan ka a ain muna kona anu mada ke banga ngakiman do thongin be inalai hi nu lepa achate ana i na anaza ada ta pau chu go na sang ta apiun abang athau jong om na lai ne hi hiji chun nu lepa tam ta ho adingin achanu api do chu ama ho ding le achate wa dinga dam na he pen jinga hi numei chapang ho ti ta lo mei thai hon jong ha sat na na sata atun aji chu akuma gal le tul aum jing na ho chun gal sat pasal aso maza a atha acha teule aji teo mi pa be asu do gama hi Taliban dan tung zuin hi chi aji thi sa numei ho hin na ato thelo ding ti hin chuti hi le am ho chu summu na nei lo an ne ding nei lowa athi diu ti na tabang hi Taliban ho chun hi chi mei thai ho chun akivet kol diu adei wa ahile asepai dang ho ahing nalai ho khat pen akichen pi diu tia hi thu api jiwa mei thai tampi chu honama midang to akichen sa jiwa hi ja hi lampang dunga mei thai khut do tam deu kin a hi heche din muna hi international aid group tampin pan ahin lagun organization ga he theidinga Red Cross le United Nation ti hon Afghan gam gen theya nelo chalo ho dingin an le dam doi im ho le pan pi na za chom pi ding agon ahin la Taliban ho chun athil bol go chu numei ho phat chum na thei a hi zen ana kha pi hit tawe ne hi ago a pan pi na ki bola ki chi pi school le numei ho ven na dinga ki sim mun ho jong chu abulu kinun a kha pi un pasal numei ki tho pi go ho jong abang kum le am ho zo athu lo ji ne hi heti chun numei hon agam sung ki sanun agam mi ho mama akunin gen theina le bolgim na nasata anatu jingun am ho chu zapi anga kun ki paido mong in aum tawen hi a hi le hi chi zo nung 2011 kum September 11 nia chun thil zo se cha hong ki khel ki tain hi chi nia hin United States chu Al Qaeda in anabuluin hi chi Al Qaeda ki ti ho hi thingnoi group mama Afghan sunga Taliban hon aum sao hi kin ai hi hi chi abulu naw hin New York a Washington le Pennsylvania teni mihim sang thum lam hin thina anatu in ahile hechi le thu na dinga chun US le akithu hom pi hon Taliban chungin military campaign ana bolun Al Qaeda lam kai lubu ho ahin pi do diwin demand ana bolun hi hechi demand chu Taliban hon anano pi ta lo jun 2001 October line air strike le ground operation anake pan ngal tai ne hi hapta khaleni sungin Taliban defense chu asul hupai ngal jeng taun November line Kabul jong anasul hupai kinun December line Taliban ho atamzo aum na ho akunin akinung chon gamun thinglang mul lam ho le Pakistan lam ho in azam lut gam tawen hi Afghan nu me ho adingin hichichu am ho dinga kumso ta zo nunga kotlin ta ki hon piu abang jengin cho akona chun nu me ho school ahong kai thei pan ki tawen minu mi pa achanu teo anaki sel tu bet ho jong chun achanu teo thimjil dingin ahin sol pan ki tawen hi 2002 kumbul lamachun Afghan sunga school tampi ahung ki hong ki tain nume chapang thimjil ding atam hle jeng tawen abang ho chu lin ta apha nung wa school achi masat pen naw jong ahung hi ne hi nato namun ho jong ahung ki khialin masanga nume teachers doctors le aid workers anahi hon jong ato namun chu ahin ki jot ki thei tawen hi TV ho anu me journalist hon news report abol le program host abol ho jong ahung ki mu pantain international organization ho agam sim phatna panla hola injong natong ahung pan tawe ne hi hiti chun political lam jong ahung ki khel pai ngalen 2004 komin
Afghanistanin dan tha ahin sim doon numei le pasalin thanei na kibang anei dingin kitip na ananeyo nehi kumso ta zo nungin ama sa pendingin numei ho chu legal ta in zapil azong adei dan wa pan ala thei diwin thanei na le chamthlat na ahin kepetan hichi hi Afghana dinga ki khial na lin ta in ahung pangin hi parliament na dingin jong numei hon pan ahin la panun ama ho communities ho a representative adinga pangjong ahung tain government lam kaya ki pan sa jong ahung tau tawin phar khat laya numei ho hunama anaki su thipna khang thu sim chu ahin khial thei tawen hi numei ho abuse akibol na wa konin ven bit na ding dan jong ahung kisim doin 2009 komin numei ho chunga hunama se so na thei ho ven do na thei ding dan bu ahung kisim do ta ni hiti chun hunama jinei sa na forced marriage child marriage le domestic violence kiti ho chu dan to kitu lo hi tin akisim tan hichi hin numei tampi kinep na tha ahin pin ki khial na hi ahi mo om poiti jong avelin ata sansa kinu ni hi thingthang lam ho awang chun hichi dan ho chu ahi ding bang ta ina chepi zo powin hiji chun boina chu amang ta jing nai pui ni hi numei ho chunga so se na chu om jing na lain adi a khopi pamlam ho in aso tamin khotam ta ho chun achepi lu dan chu azom jingun numei ho chun gen theina atu jing na lai na hi Taliban ho jong thingthang mun phabe pem ho a om jing na layon kopi sung ho ahin bulu jingun mi pi chunga ti zat na athe thang na layon hi hi jong le achi sa kum phabe masanga Taliban ho thunei lai sangin ha ta in acham thlat tawen doctors ho teachers ho le lawyers ho chule activities chum ahung ke sep don mi he theita numei faji kufi le malalai hoya kiti ho bangchu Afghan politics adinga mi he theita khat ahung hiwin min athu ahin lama ma tawen hi kichep gurse na lama numei pan lanom ho jong lungam ta in zapi angin pan ahin la theitawen numei hon jong engineers pilots le scientists ti ho pan nading lungtup ho jong ahin che pin pan tawen hi kum asom sim nunga ama sa pena dingin Afghan numei tampin ama khodiu ahin ki mu thei tawen hi jong le hi chi ahin alung sung ovin kichat na niaw om jing na lain hi aji chu Taliban ho chun amuna ki sel puma thil dan ho ave jing wa hin ahile 2010 komin Taliban ho chun olin agam sunga tha ahin nei ki tawen thingthlang gam atam zo Afghan le Pakistan gam gilangin asepai ho ahin su khom kinun ama ho thing noi network cho ahin ki tha sim tawen hi hi che chun Afghan force le foreign troop ho chungin kibulu na chu ahung tam deu ki tain ambush le bombing ki te ho chu countryside lam ho in ahung common le jingtan kopi lin ta ho ki sanjong chu a safe zo ta pu ne hi rural areas lam ho chun Kabul kopi sunga numei ho chamthlat mudan bangin numei ho chun chamthlat amuzo puwin numei ho thimjil na school ho akibulu jingin zilkung ho gi na akinei jingin khosung mi abonun Taliban ho kichade denin aum jing tawin hi hechimun la ho anumei ho ading chun 2001 zowa agamsung khanto na chu amu phapowin am ho adingin amu pha lo hi lule achan pha lo diu to na khat bangin akilang do tai ne hi ahung hlungkit kum som walam sungin gal chu achi somjingin US le NATO force ho chun Afghan government chu stable om na thei dingin sim tup ago jingun ahin la agam sung ne gu cha gu le agam lam kai ki su lo na ji le boina za choma ki dona om jing che in ima cha analo thleng zo puin hi Afghan mi tampi hi chi ki dona ho chim cha pumin ahung khang le na win 2020 achun US le Taliban hon Doha muna kinop to na sign ana bolun foreign force ho Afghan gama kun ala da owa hi chi le thu na dinga chu Taliban hon terrorist group ho a support lo diu aven bit lo diu ti hi heche kinuk to na chon Taliban ho tha hat ta ahin pi bengal kinin heti chon kin ta en agam sung pumpi ahin lo chan chu ke ki tawan hi ahile heti chon 2021 ho khal lai ahung hlungin Afghan gam sung chu abana banin Taliban ho khunin anahlagam ki tawan Afghan government sepai ho ma chu lojong ki pezo talo a hi ji ule achol be se phanun apos ho chu ada lagam tawen hi 2021 August 15 ni in Taliban ho chu Kabul kopi analu tawen azana zanin agam government chu akhingal tai ne hi agam sung pumpi chu kichat nan adim jing tawen
mihim asanga sim zam do ding ki go in airport lam adel kam tawen hi hitia hui kung leng do ding ki sawa mi ho aki khai leu jing dan ho limla hung ki so do ho chun vanoi pumpi analung na sa le jingin mi zo se in anapuna so kewen hi Taliban ho flek amuna hung kita do akit na chun 1990s laya athil bol naw adia numei chunga associate naw ho chu agel do san Taliban ho chun tu chunga hi ki khelna anei wa Islamic dandung zuya numei ho aza bolwa angai lu diu ahi tin kitip na ananeyon ahin la hapta khat ka in akitip naw chu huila a changwai ki thebang be ahi kitai ni numei class 6 akon achung lam ho chu school akai wa lekha asim diu aki kha pi kitawen government office le news channel ailo le television show le 8 organization ho a natong numei ho chu ina aki thim diwin thupi aki nei ta nei Ministry of Women Affairs zong aki kha angal tain hichi khel ding chun 1990s laya numei ho anasu gen theinaw bulpi Department for Promotion of Virtue and Prevention of Vice kiti chu ahin tung do ki tawen nei numei ho adinga ki von dan chanding dan le chon la khan ding dan chu hunam ta in ong ki podo ki tain hapta chom cha sungin kumsom ni sung lut a chamhlat na anaki sim do chu kin ta in asumang ki tawen hi 2022 in United Nations in report anabol na khana chun teenage numei million khat walam pi hi thimjil na pan ala thailo diwin aki kha pi veti anase ne hi heti chun university ho akonin jong numei ho chu all in anodo panon doctors le engineer chule gamlam kai hiding alung tup ho chu zan khat ka mai in amang gam tai ne hi numei ho na to namun ho aki kha gam tan numei jil kunga pang 8 workers le journalist ho jong aki hai sa gamin hiji chun in sung tampi in asum muna bulpi aman sa gam tawen hi heti chun vai cha nan agam sung ahin lo tan in sung abanga chun acha tew numei abang bang chu a in sung ki hin so na theiding in akum thling lowin GN nei sa ajibin child marriage in akizu do jong ana leo ni hi azen na diu tha jong akipe tapuin Afghan numei khangdong ho la a kingai sit wal na le ki thading gelna ti ho chu ahung hapun le jeng tain chi ho sanga kho zo in khutam ta ho chun acha tew numei ho chu again nalam ki helawin amang atamin akho sung mizat ake khat ki sumang leu dan khon akilangin hi Afghan numei tamta ho ma chun ama ho thaneina akila pi chu alungdam powin hiji chun ama ho dinga sun le jan umlawa agam sung zapi la ho a dan ji jong a he on hi jong le Kabul Karat Mazri Sarif le khopi dang ho lampi dung ho in banner ho adamun ki phinna ananei ni hi hichi ki phinna nei mi ho hi thlom cha bo hi on a hin la Taliban ho chun ama ho jong hi su thip gang chal ding adei hlew ni hi hiji chun tear gas le mol ho to ki tho in ananon meithal ki sanin anaka mun numei abang cho sign adop ji mai main zapi la in veyatin anave ji vin hi Taliban ho chun hi numei ho hi private in jong target abolun activist ho chu naw a chen naw chanchanin a khul don a in muna konin zan line aman don anapui mang ji vin hi anu apa a in sumi te ho win jong apan pg anei di ji powin abang chu kichip na anei khop se tingo ahin le tha da ujong aum jin ahin la abang chu again alam ki helawa amang pai jong atamin hi hichana bol se na ato jing wangon numei abang bang chun social media ho mangin vanoi mi pi he dingin Afghan sunga numei ho ki bol se na thu ho a he diwin thu thot anei jing international human right groups hon hechi su gim le su se na numei victims ho akonin ama ho min le testimony ho acham khomun wanoi gam dangin panpina ahin nei khaule ti in nana bolun hi foreign embassies le 8 organization hon jong agel ho dan ho ahin seon hinla Afghan gam sunga chun numei ho adingin ti za che zona lai ne hi aji chu hi chita bang numei ho panpina le hu do na chele ki vian na dinga thu sei ta po chu mana zela akoi thei naw tha ki pikinu ahivin ama ho chu zat chuma asu gen theiwa anokmule atha thei kitna lai hi ahi na awangin numei hangsan ho panla na zalen numei ho right su di na ding ki phin na ho chu achi zom jingin masanga school dunga zilkunga anapang numei zilkung ho chu ahung ding don
a student ho ading le anu mei chan khompi ho adinga veton theita in thingamin Taliban ho dan di lo ho chu a hin do dalon hi minu te le zilkung hon a in hing a in venga nu mei chapang ho a ko khom jiwin zan muthim no ya candle ho po akidenun lekha simdan le lekha jidan ho anahil jiwin ahung mu do diu kicha na nei zongule thiamjil na wang chu anaman sa po ne hi Taliban hon Afghan gamsung thaneina ahin nei kit wa ama ho thunuya ahin koinaw chu gala kun amo ve jeng tawen gamchum chum government hon athil bolu hoilo dan chu condemn anabolun Taliban ho hi koimachan Afghanistan government a hi tin recognize abol nom po in hi hitia cha Taliban ho hin agam sungo po henlang ama ho thaneina nuin koi zongleo gamdang Afghan pamlama a hi ting ama ho hi min terrorist group bo a hi tia hi a het wa a koyo hi aid organization hon Afghanistan gamsung anato azom go jingun a hin la am ho adinga jong hin limit ake simpion agam sunga no mei ho iti ake thopi wa iti epan pi diu ham ti ho jong dan ake semin direct aga ki thopi diu ti ho chu ai thailo thil to abang leu ji ta na hi 2023 kumin United Nation in Afghanistan gi na ananein agama hin vanuya humanitarian crisis na sapen anaso doin khokhal vai chat na le gale tolin agam sung chu nasata in asunim tain mihim a million sa sim ho hi an ngolin aum gam tawen hi chapang ho an nelawin gilkel pumin zan ai mugamun in sung thil anei sun ho ne le cha cho na dingin akizu gam tawen pasal ho thu chom hitale numei ho di senin agam sunga bolgen theina nasata athoun champlat amu powin hiji chun mi tam ta in a in sung vet kol na ding lampi anei powin hi Afghan government fund le sanction ho frozen akibol na chun agam sung boi na cho asu khadi set kinin hospital le school chule ne le cha le lo le ai cho na dinga sum ho zo si chu foreign bank in aki kha cha tan a hi le clinic dung ho in lo le ai abe gam tan minu ten acha te ni eding holin holgam lapita ta akal sungun atam zo khutgu kewin ahung kile ji na lai ne hi hije chun mi tam ta ho adingin kin so ding ki di chu ato pi pe no ahung hi do tai ne hi global level a gamtang dang hon hichi Afghan gamsung din mun hi iti don buding hamti ki ho boina anei gam tawin abang chun hichi Taliban ho to ki ho chama apan khom naw hin agam sung hi thlulowa agam mi ho jong ki hin so thei diu a hi ti na seyon a hin la abang chun Taliban ho hi su mangding hichi bo hi alampi sun hiding a hi atikin ne hi hichi thua kinil na ho hi conference hall le parliament ho in achi zom jingin Afghan gamsung wang cho ki khelna aum di nai pu ne hi Afghan nu me ho chun gen thei athu di senon aki hin so thei thei na diwin ha sa na zo si aki mai to pi jing ne hi 2024 kum chanin jong agam sunga nu me hon chamhlat amudi nai povin Afghan gamsunga am ho dinga kinep na him om tapoi ne hi abang cho Afghan gama konin Pakistan Iran le gam chum chomin azam don hinla tam zo wang zam do ji Halloween agam sunga ha sat na zo si tho in aum jing na lai ne hi heti chun mi hi ma jong hin gel thelo alam kayo agam sung vai hom ho nuin aumum na layun tu hin Afghanistan gam hi ade a nume ho adinga gam ha sapenin aum jing na lain athiam jil diu jong akiphal poin na to diu jong kiphal di pon thil thu pi lo ta ta pak dung le zapila a ama chamta gawa le ho jong boina tu na thei ki na lai hi Afghan nume hon jong hichi ama ho thanei na kila manghi adau dal jeng na layon ahin la tu chana ahin tu do eng bol na bol set na hichi ho zo si jong hi na samong mong jing ai ta na hi tu ne ding ni chan che hin tin video hi hoi saule share ana bol tin video kina kim ke dingin na bonun nom